Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jamaah salat maghrib yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, setelah 2 bulan, sebenarnya 1 bulan saya alpa. Karena untuk bulan Maulid memang dengan bulan Rajab, saya minta untuk dikosongkan karena nanti pengajiannya sekaligus Isra Mi'raj. Jadi begitu. Kalau bulan Maulid, ya jadi acara Maulid tak. Memang sebenarnya bulan kemarin ada satu kosong, tapi saya tidak bisa dapat karena ada perubahan jadwal penerbangan. Jadi tidak bisa. Makie. Iyaro sitongenna ko to mabbicara pakkasiwiang, iyaregga ibadah, engka ibadah memang napattentu Puang Allah Ta'ala cara dikerjakan dan juga wettunna. Sibawa iyaro ibadae dijelaskan manfaatnya. Ye, jadi engka tu pakkasiwiang, narampe memetto nabitta kegunaanna. Sibawa tata cara pelaksanaannya dan waktu pelaksanaannya. Engka to ibadah, pelaksanaanna bawammi narampe nabitta, tapi tidak ditetapkan waktunya. Idi mani bawang kega wettu nionroi jamai. Jadi engka ibadah itetapkan wettunna, itetapkan cara pelaksanaannya. Engka to pakkasiwiang yarega ibadah ipattentu cara kerjanya, tapi de nipattentu wettunna. Kemudian masing-masing iyaronna pakkasiwiangnge, ko to melo mabbicara manfaat, pasti engka maneng gunana. Tapi matu saya akan coba jelaskan dua tellu penjelasan atau panritata berkaitan dengan ibadah-ibadah khusus, iya engkai memiliki nilai sangat besar narekko ibandingi dengan ibadah-ibadah yang lain. Termasuk engka yaseng tapakkoro, engka to yaseng sikkiri. Iyako makkedaki zikir, berarti anu naleppakeng lillah. Iya. Kalimat-kalimat thayyibah. Barakna subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Sikkiri iyaro. Engka to sikkiri tidak dilafazkan, iyanaro yaseng tapakkoro. Jaji de naleppakengngi lillah, tapi pappeneddingngemi ipangolo ko Puang Allah Ta'ala. De gaga baca. Iya. Tapi iya ibadaewe makkedai Nabitta, sijammi bawang, sebenarnya tidak dihitung 1 jam. Cuma iya ku iyaro untae mallekku gangka mapella onroanna mallekku, seperti itu lamanya. Nah, makkeda tau panrita, iya ko engka unta mallekku, sijam mallekku, istilahnya tinggal di situ, nappa mapella onroanna. Sehingga makkedai, sijammi tettudang tapakkoro, masero lebbi inaiya massempajang sunna 1000 rakanna. Jadi engka tu pakkasiwiang, degaga bacana. Pappeneddingngemi macawe ri Puang Allah Ta'ala. Degaga lafaz. Maderrika iya upoda jamaah e makkeda, termasuk saya sering sampaikan makkeda, usahakangngi nengka pakkasiwiatta tidak dilafazkan. Usahakangngi nengka. Apa biasana ko ibadah, iyana ipalla-paleng, biasana engka kaitanna sibawa lino, engka to kaitannya dengan jumlah pahala. Iya. Jadi yopo ko tapakkoro, de memang to gaga. Merasa diri bersama dengan Allah. Jadi tuda-tudami, tapi ero di saat kita duduk, iranna-rannai kehidupangnge. Nassabari namacawe alewe lao ri Puang Allah Ta'ala. Maka orang yang seperti ini dihadiahkan ibadahnya itu sama dengan melebihi, bahkan yasei naiya massempajang sunna e sisebbu rakanna. Itu. Jadi kega wettu dipake iyaro, makanja ko wettu-wettu tenang. Kesa waktu-waktu tenang di saat menjelang masuknya waktu subuh. Yarega sepertiga malam. Ya ko motoki massempajang tahajud, iyaro ipake. Jadi ko to purana massempajang, bisa juga di antara sholat, Pak. Jadi puraki massempajang tahajud dua rakang aja ta langsung makkedde. Tudangi jolo, tapakkoro lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi tidak ada lafaz. Degaga yaseng makkeda dibaca subhanallah walhamdulillah, de dibaca. Degaga mallapaleng. Iyanatu biasa naseng tomatoa riolo makkeda, engka sikkiri tennaleppakeng lillah. Iya. Jadi iyanaro namassu. Jadi mahanya merasakan. Lai bettuangenna pappeneddingngemi irasakangi kehadiranna Puang Allah Ta'ala. Makanja ipake iyaro nasaba magai liwe tanrena gunana. Nasaba iya kongka tau pannennungengngi makkuatu, itu terlatih. Kenro-kenroi monro toli merasakan kehadiran Allah. Sitongenna iyaro makanja ilati, apa mega tau massikkiri, de naringngerang. Mabbaca bammi. Jadi engka tu tau nabaca subhanallah, tapi iya ko paringngeranna lao Puangnge de gaga. Iya. Mana baca bammi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Tapi untuk mengingat kekhusyukan tidak ada. Yang penting mabbacai. Iya. Pada ko massikkiri ko pura massempajang subhanallah. Yang penting genne 33. Ah, iyaro. Jadi tennia iyaro sitongenna pokok, tennia rilellung. Iyaro isappa, pekkoi carana supaya menghadirkan Allah dalam ingatan. Iyaro lafaz e pangantara'mi. Iyanatu iya ampai, Pak, marepa wappagurung makkeda, iya ko to suju ko laleng sempajang, naibaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Aja talari lokkoro subhana rabbiyal a'la. Aja. Iyamiro lapalengnge ibaca, nappa ipasisumpung ati lao ri Puang Allah Ta'ala. Sambil bisa berdoa. Apa iya tu kalelleanna idi tauwe, iya tu atie bisa merasakan. Iya. Iyanatu nengka tau makkeda, tuli napeneddingi alena macawe sibawa Puang Allah Ta'ala, kan peneddingngemi tu. Yasengnge tu mabela macawe, pappeneddingngemi. Iya ko taingngerangi bettuangenna, tapeneddingi kehadiranna Puang Allah Ta'ala, merasakan kehadiran Allah, macawei. Tapi iya ko de taingngerangi, mabelai. Pada yang jauh itu itunya, tennia iya tu makkeda, nasalaiki Puang Allah Ta'ala de. Apa jantungnge bawang, iya na stop, mate toni. Jadi rahmat Allah itu tidak pernah lepas. De nengka naleppa pole ko watakkalewe. Iya tona ibadah, jadi kan makkeda onna engka manfaatna. Iya tona ibadah, paringngerangnge lao ri Puang Allah Ta'ala, namo de gaga baca, itulah ibadah, iyanaro pakkasiwiang wedding papole atennangeng atuo-tuongeng lino. Apa iya ko sikkiri'mi, ai na de nacciori paringngerang, namo tabaca sisebbu de to tatennang. Agala degaga salah, de bettuanna, degaga bedana tau jangangnge mannenna situru-turu. Karo to, tau jangangnge kako tau jangang mannenna situru-turu de sekadar lao kegai. Makkolebba tu tau massikiri e na de napahadere i paringerranna. Tapi engka tau mullei sambil bersikir menghadirkan. Engka tau mullei iyaro. Silahkan, idi mani bawang. Tapi iya ko sempajang, sipulung manengngi. Engka ti lapalengnge, engka ti pappeneddingnge, ipahadere ti Puang Allah Ta'ala, engka toni garakangnge, iyanatu ampai de nulle sukku sisengnge. Iya, de nulle sukku sisengnge iyatu. Apa maderri tu itaro makanja seddi merasakan kehadiran Allah. Engka siko tu matu leppa, makkeda sienrakaniro. Ita toli tuli makkuatu. Jadi, de metto nulle sukku e. Makanya, iyatu ampai, Pak Bu, iya ko to melo massempajang, iyaro jolo maladde taperhatika jenne e. Makkedai tau panrita pahakikie, iya nengka tau de namakanja paringerranna ko jenne e, de namakanja kehusuanna ko jenne e, de to nulle husu e tu massempajang. Iya. Jadi, iya ko meki terbantu khusyuk dalam sholat, pengarunna tu okkui jenne. Jadi, usahakan itu majjenne, matennangi. Aja na to terburu-buru. Aja to na tuli to mabbicara. Tapi iliseri paringerrang, paling makanja pa narekko irulle liseri paddoangeng. Iya. Jadi ko wudu, yang kedua, pakeangnge mappengaruh to tu. Yang ketiga, onrongnge massempajang, napengaruhi tokki itu. Jadi, na pakeangnge makkeda ko mepi massempajang ni pake, makanja ladde tu. Kemudian makkeda tempat onrongnge, iyatu ko makanja mati onrongnge massempajang napengaruhi tokki, tapi de tona maladde iye, iyami onna jenne e. Jadi, iya ko engka tau makkeda marejjinga iya khusyuk ko sempajangnge, maderri kalesse-lesse, tasuroi pakanjaki jennena. Bettuanganna tennia iyaro makkeda bissana limanna makanja, paringngerangnge ri wettu majjenne'na isuro pakanjaki. Iya. Bahkan engka dua tellu tau panrita iyatu, iya ko de namakanja paringngeranna ko jenne'na naulangi peameng. Majjenne peamengngi. Iyatona tu nengka yaseng jaddidul wudu, mappakabaru jenne. To pura massempajang mangaribi de narusak jenne natama issae. Weddingngi lao majjenne. Tapi aja nabappa tae nappaki massu. Aja nabappa tauwe nappaki massu. Magai engka haddesa ulolongeng makkeda iya ko bangngi tae ni salai masigi, makruh hukumnya. Iya, nasaba kaya ro bangnge sitongenna pangollina. Aja na to massu. Iya ko meki massu, tajassisengngi jo salasainna bangnge, nappaki massu majjenne, nappaki tama peameng. Jadi aja na sementara bang tauwe, nappaki massu. Iyanatu ampai pakkasiwiangngi ko bangngi tauwe, weddingngi sitongenna massempajang sunat tahiyatul masjid, cuma rogiki. Jadi iya ko bangngi tauwe na to tama masigi e, wedding sa to massempajang sunat tahiyatul masjid, tapi rogiki. Nasaba yasei menjawab azan dan membaca doa sesudah azan dibanding dengan sholat sunat. Kenri monro kelebihanna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mangkalingai bangnge, nappa nabali yatu bangnge, kemudian bersalawat kepadaku dan membaca doa sesudah azan, maka orang itu akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Iya. Iya ko sempajang sunat tahiyatul masjid, degaga jaminanna syafaat. Degaga. Degaga makkeda nigi-nigi massempajang sunat tahiyatul masjid, yalengi syafaat okko Nabitta, degaga. Tapi menjawab azan dan bersolawat setelahnya, kemudian membaca doa sesudah azan, laijaming Nabitta janciki syafaat. Iyanatu ampai ko to tama masigi e, nabba tauwe, aja na tassempajang sunat tahiyatul masjid jolo, tetto bawanni bali bi bangnge. Salasaipi iyaro nappaki massempajang sunat tahiyatul masjid. Makkiro, walaupun boleh. Cuma rogimi, nasaba yase'i salaiye, naiya ijamae. Makkiro. Oh, jadi, pada mitu ko makkie, mangajiki, matangangi mangaji misalnya Pak Bu to, pura mangaji-ngajiki, natakko battauwe, tatutu'i korangnge, tatutu'i. Tapappisaui mangajie, ko bangngi tauwe. Nasaba yase iyatu baliwi bangnge daripada kita membaca Al-Quran. Aja takkada bang matite mangaji matokka aja, napabisaui. Tabaliwi jo bangnge. Karena itu ada barakahnya. Iya. Jadi iyaro Nabitta janci, Pak, iyatu tau janci syafaat, Pak Bu. Mega-ega. Cuma memang iya syafaatna Nabitta dua rupa. Engka syafaat khusus, engka syafaat umum. Iya ko makkedai syafaat khusus, berarti edena istilahnya Nabitta renrengi tama suruga. Nabitta to paleppangi okko Talaga Kausar. Iyami ko syafaat umum, tau madosae na mega iye. Apa okko mani naraka mallo lisu Nabitta malai. Biasaki mita pengurusu umrah, pengurusu haji, atau pengurusu travel. Iyatu pengurusu travel e, Pak, dega cau sijai lao bandara e, tapi degaga cau imonri menre ko pesawat e. Oh, iro. Namo Nabitta makkototo ko sori monri. Degaga cau sijai alena laiyolo bukkai pintunna suruga, tapi alena totu matu paccappureng. Nasaba malao lisu lao malai umma'na ko naraka, napatamai suruga. Iya. Jadi paccappureng pi tama suruga umma'na de nagaga matu, nappa tima Nabitta. Jadi Nabi yang pertama masuk ke dalam surga, tapi juga sekaligus dia yang terakhir. Nasaba magai malao lisu lao malai umma'na ko naraka napatamai suruga dengan syafaatnya. Iya. Iyanatu ampai Pak Bu, upasangi, tapegaiwi salawat tellau Nabitta, pegaiwi. Iyanaro sikkiri degaga batasanna. Iya ko degaga sikkiri tapala aleanna salawat e tona bawang. Iya bannaro tapegai. Apa barakka loppo iyatu salawat e. Iya. Najanciki Puang Allah Ta'ala pammase, nillau addampengengngi malaeka'e, najanciki Nabitta syafaat. Yasengnge syafaat pattulung maraja pole ri Nabitta. Iya. Wasyarafa wad darajata aliyatan rafi'ah wa ba'shu maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Tu memang khususiana Nabitta. Apa iyatu Nabitta laiwajikangngi massempajang tahajud. Naga saba wajibna sempajang tahajud e, iyanaro passabareng na Nabitta bisa memberi syafaat. Jadi itu ya ku idi sunnami. Sunnami mattahajud, tapi Nabitta wajib. Wittiri e ko Nabitta wajib to. Iya, makkaroba wajib to. Iya, idi sunnami. Wittiri e sunnah. Tapi untuk Rasulullah itu wajib. Iya ko sempajang tahajud, iyanaro menyebabkan dia bisa memberi syafaat. Iya. Jadi khususiah. Kemudian, engka to pakkasiwiang, engka to pakkasiwiang, Pak Bu. Watakkalewe mi. Degaga baca. Kega yaseng watakkalewe, sininna tau manniae pigau deceng, namo mani hallao galungnge, namo mani hallao dara'e, jokkana iyaro mancaji passidekka maneng. Tapahang ya? Jaji aja tasalah pahangi ya. Jadi sininna pakkasiwiangnge yang disandarkan kepada Allah dan itu ibadah kepada Allah. Nah, garakanna watakkalewe itu ampai makkeda maddompengnge, mabbingkungnge demi mencari nafkah halal untuk keluarga, aga gunana ero? Itu adalah sedekah. Jadi itu sitongenna paggalungnge, Pak. Aja takkeda makurang pahala, de. Sininna namo jokkana ajewe tu lao galungnge. Ko iniakang memettui untuk sappai dalle halala'na Puang Allah Ta'ala, untuk keluargata, insya Allah. Degaga tau ibau limanna ko Nabitta kecuali tukang batu. Ya, tania tukang batu pajjama bola, tania. Pareppa batu. Ke sahaba'na Nabitta, lao mala batu, nappa natette, nareppai. Iyanaro nabalu. Nassabari limanna maddori-dori. Malleppa-leppa limanna. Nasaba eganna naro malleppa-leppa limanna, iyanaro namajjamai siba Nabitta, natakko tappangala iyaro limanna Nabitta, kan makaropa limanna. Nalai Nabitta nagilingi limanna sahaba'na, nappa naita. Nappa makkutana Nabitta makkeda, "We, magi nakko kasi, manakko limammu e?" Aja kala mago nakko ladde manaha limammu e. Aga naseng sahaba'e makkeda, "Ya Rasulullah, iya kasia jama-jamakku mareppa batu. Iyanaro batue ko ureppai, ubalu, iyanaro panreangengngi keluargaku." Tetti wae matanna Nabitta, nappa nala Nabitta iyaro limanna sahaba'na nabaui. Naga naseng Nabitta, "Bikene makko manemmui ummakku e matennanni pappeneddikku. Ise surugani." Coba. Jadi beratnya mencari nafkah yang halal itu sitongenna pintunna suruga iyatu. Jadi idi paggalungnge, masessae maggalung, paddare'e, aja tapetturennu, pammase okko tu, Pak. Iya. Jaji aja takkeda iya paniasa pakkasiwiang ko to tama masigi'e, wai de. Namo mabbingkungnge tu pakkasiwiang to, yang penting iniakengngi untuk mencari nafkah halal untuk keluarga. Iya. Sebab makkeda Nabitta, nigi-nigi salai bolana lo sapparengngi dalle halala keluargana, maka dia berjihad fi sabilillah. Guru sikola makkoto, pappasa makkoto. Iya. Iya miko pappasa na makalasi-lasi. Mattimbangi de na makanja timbanganna. Paggalung magala mesa i galunna tauwe, masalah iya tu. Iya. Jadi ya komeki salama okoro. Jadi de gaga onna baca ya, watakkalewe mi laihitung. Narekko jokkai makkareso, naturungi pusa massappa dalle, itu menjadi barakah. Iyanaro sitongenna pakkasiwiang lanroale. Iya. Nasaba sininna tu jongkana ajewe, passidakka. Passidakka maneng iyatu. Jadi jongkana ajewe lao massappa dalle maga ko mai, passidakka. Tapi makkotoro tau lao e boto. Jongkana ajena mancaji masalah to. Itu kere. Jadi idi mani tu nonroi e. Iya. Nasaba iya na dena idi pakanjaki, apalagi keadaannya makkokkoe, mappatassela-seleng. Sidrap ini saya tidak mengatakan to makkada makanja, tapi mega tonu makaleleang. Iya. Jadi idi na tu nonroi, apalagi macawe i pemilihan. Pemilihan kepala daerah, ke pemilihan gubernur, pemilihan bupati. Tasappa-sappa iyaro tau weddingnge mappedeceng. Iya. Iya ko de tissengngi makkeda kega tau wedding mappedeceng, assempajang sunna ni tillau patunjuk. Aja na to kaciu-ciu, kacuru-curu makkeda iyanu makanja iya to naroi toddo. Aja. Aja to makkeda iya mega duina iya naroi toddo. Aja. Aja to makkeda iyaro mega tau maccori de. Iyatu yasengnge deceng manessa. Namo de na mega tau maccori ko decemmo. Iya, Pak, maderri makkeda deje tu iya, ko iya mattoddo de wokko pakalae, okko mattongengnge. Namoi kala, ko tongemmoi. Iya, aja takkeda iya, ko ka pakalae. De, aja. Apa iya ko pakalai na masalah? Pekoni. Jaji okkoki tongengnge monro. Namo cedde mi tau ko tongeng monroi. Apa, tettai pertanggungjawabkan. Kenri melo lona deni pertanggungjawabkan. Tapakanjaki iyaro cedde anu e, 5 taung tu, 5 taung. Wija-wijatta tapadecengi, tingngerangi kampotta he. Tingngerangi, na masola tu kampongnge de gaga. Iya. Apalagi keadaan sekarang itu berat. Iya, jadi de ti awak jello makkeda iya tatoddo de gaga. Assempajang sunna ni millau patunjuk. Iya ko engka nalengngi Puang Allah Taala patunjuk makkeda iye, iyanaro tatoddo. Iya ko ke sori monri matu nangka malaeka'e, de na idi natanai, sempajatta mi natanai. Iyaro sempajang sunna istiharae onna makkeda, na sempajangnge mewaiki. Apa iya tu amal solewe ko laleng kuburu, Nappai okko kiburu e mabbentuk tau memenni. Iye. Korangnge makkoto, syafaatna korangnge to. Iyatu ampai ko to melo matinro, makanjala dai di mani kega wettu. Pura gas issa, pura gassara, sebelum galoro. Eko mabbaca Suratul Mulk, apa newai tongengngi tu. Iya. Iya ko de na iyaro tabaca, bisa juga membaca Quran surah Taha. Tapi engkau runtuk penjelasanna tau panrita. Makkada surah Taha itu makanja ibaca narekko melo ittama subuh. Iya, surah Taha. Ko melo ittama subuh ibaca ero, misalnya puraki massempajang tahajud, meki mangaji-ngaji, iyanaro surah Taha tabaca. Aga keutamaanna? Narampei ulama pattareka ero, ulama hakikia. Makkeda nigi-nigi bacai surah Taha sebelum subuh, de nanrei tana watakkalena tu ko mate. Diutuhkan jasadnya. Engka to makkada, tau panrita makkada akan dijemput langsung. Idi mani. Tapi aja na iyaro maladde ilellung, kita butuhkan syafaatnya Al-Quran. Apa iya tu syafaatna Korangnge, de napada syafaatna nabitta, de napada syafaatna ulamae. Iya syafaatna ulamae kopi naraka nappai passalama. Iya tosi syafaatna Korangnge, de napalaba itai natunu api neraka. De napalabai. Nappai mei calla ko kiburu'e newai memenni. Okko padang mahsyar, yewai tokki. Iya. Jadi, iya tu Korangnge syafaatna. Jadi, sepakat ulama itu bahwa syafaat Al-Quran itu menjaga orang tidak terkena azab. Iya. Najagai tauwe. De nakennai paccallang. Iyo poko syafaatna Nabi taronna, yang syafaat umumnya, okko pi naraka nappa layala. Labu pi okko naraka nappa layala. Iya. Jadi itu penting sampaikangi. Jadi, taamalkan maneng iyaro, sempajang sunna e ko mai, baca Korangnge, engka maneng mo tu letanna. Iya ko de tulle mamalkan maneng, tasappani ciddi tapannennungengngi. Namo jenne mi ko mannennungeng moi, ijanci tokki tama suruga. Apa tau masija tama suruga Bilal tu, gara-garaga jenne napannennungeng nappa tuli massempajang sunna ko pura majjenne. Yaseng sempajang sunna wudu. Makkedai Nabitta, "Wangkalinga oni sandala'mu ki lalenna suruga." Berarti masija tama suruga kan? Iya. Makkiro. Jadi, jenne mi. Baca Korang idi tuli mangaji, angajiki tapannennungengngi. Karena itu bisa memberi syafaat. Tapi iya ko Suratul Mulk onna, tabaraka, tapalai. Aja tabaca bangngi. Tapalai supaya yappunnaiwi. Apa iya tu Korangnge bisa memberi syafaat. Iyanaro na makkeda yapalai. Termasuk inna a'taina itu bisa memberi syafaat juga. Qul huwallahu, pa iyanaro engka tu biasa urampe makkeda engka imang, 5 taung imang caji mattuli qul huwallahu naganrusu. Makkedai Nabitta nasaba pappujimmu loko qul huwallahu sibawa ko matu tama suruga. Itu. Iya, jadi makkiro. Jadi usahakan inengka wedding pake assalama'ta. Yasengnge pake assalama, jenne ga, sempajang sunna ga. Apalagi ko wenni Jumai, ko wenni Jumai engka tu sempajang sunna khusus, namanya tahwini sakratil maut. Jadi, ko puraki massempajang mangaribi, sempajang sunna'na mangaribi, akkeddeki massempajang sunna mangaribi monrinna to ba'diyah. Duanrakang. Tapi rakaat pertama ibaca Izazul, angka 15. Rakaat kedua juga membaca Izazul 15 kali. Jadi panguppunami itentukan. Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Ibaca 15 kali setiap satu rakaat. Iyana riaseng sholat sunnah tahwini sakratil maut. Itu hadisnya hasan. Makkedai Nabitta, siapa yang mengerjakan sholat ini, maka dia akan dimudahkan menghadapi sakarat. Iya. Ilomoiyangngi sakratul mautna. Yang kedua, ipatajangi kiburu'na. Yang ketiga, maponco iletengngi siratal mustaqim. Dipendekkan. De, engka tau panrita makkeda, de je dipaponcoki cinampe minola. Nah, iya lo. Tapi yako ciaki lokkoro, ciaki lokko siratal mustaqim, cia tokki itimbang amalata, engka amalan nappagguruangeng Nabitta. Ko ciaki, depa talettu okoro, nappaki malaleng okko padang mahsyar rijempu memenni. Iyanatu nengka biasa pappatteppu-teppunna tau panrita pattarekae makkeda, iya tomi atu mu masessa lete ko meko lete. Oh gitu. Iya ko de mumellete engka lalenna. Ternyata memang ada hadis yang membahas tentang orang yang baru berjalan menuju ke padang mahsyar sudah dijemput oleh malaikat. Deni palettu okor. Nappai malaleng dijemput. Niga iyaro? Tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Iya. Jadi, loki sappa pesantren atau panti asuhan atau engka anak-anak massikola tissengngi makkeda de namampu iya anak-anak. Tapodangi gurunna. Makkeda iya pawajarengngi pakkamajana iya anak-anak, tapi aja mupodangngi makkeda iya wajarengngi. Aja mupasiruntuka, tapi anak-anak depa nirisseng. Iya ko irissengngi de nacocok. Jadi loki sappa pesantren, de nengka taita iyaro nanae, de to tissengngi asenna. Tapi idi wajarengngi di sikolana. Idi wajarengngi makapala. Tapi iyaro nanae de to nissengngi makkeda niga tau wajarengnga di sikolaku. Jadi tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkaiwi. Iya matu ko salasaiwi iya nanae nato siruntu ko pallawangengnge de nirisseng makkeda iya biasa bantu iya nanae. De to nisseng iyaro nanae makkeda iya tau biasa bantu kae. Iyana riaseng sedekah yang tidak diketahui dan yang disedekahi tidak tahu. Iya ko engka tau makkua batena massidekka naseng Nabitta e, nappai mallala lokko padang mahsyar, ijempu memenni dibawa ke ila rafiqil a'la, di tempat yang sangat tinggi. Iya. Ternyata tau sogi, yang penting meloki. Toh? Sappani, sappani sikola. Iya, tapi aja na iya tissengnge makkeda engka nureku meka bati tania. Dena pada, dena koro. Kemudian engka to manfaatna yang kedua. Iyanaro wedding pake bertawassul. Biasa bertawassul, iya ko takko engka lasa kennaki na dena naulle dottoro'e, angka tangangngi dottoro'e, deni nissa buraiwi. Atau depa naruntui pabburana. Assempajang sunna hajjani dua rakang, napatillau barakka'na iyaro amalatta, supaya weddingngi napasau Puang Allah Ta'ala pole koro lasae. Iyana riaseng bertawassul dengan amal soleh. Iya. Jadi makkiro. Jadi engka, iyanaro mai makkedaka ona engka tu passidakka jalan pintas. Termasuk amalannya dan disebutkan. Tapi iya mironna engka sara'na, de nawedding irisseng niga tau isidakkai. Iyaro sara'na. Aja to titai. Makkeda yanu, tidak usah. Tapoda toni ero tau talengnge amana makkeda, aja tona mupodangi makkeda iya bantui. Itu kalau itu yang bisa kita lakukan itu luar biasa, Pak. Dena talo anteri metta. Apa siaga tana te okko padang mahsyar? 88.000 tahun berdiri tanpa alas kaki dan tidak ada tempat bernaung. 80.000 tahun. Makkedai Nabitta, iya ko sipulung ite ko padang mahsyar, 3000 tau yalalengi lao benreng, nappai dapi cappa'na barisangnge benreng. 5000 tau yalalengi lao monri, nappai dapi cappa'na barisangnge monri. Berarti iyaro sa pertama, 3000 tau mattajeng, nappa wedding tama suruga. 3000 tau. Na dessa kada nomoro siaga yonroi idi. Na iya nomoro siddi ko haddesa e al jihadu fi sabilillah. Hanya orang yang mati syahid itu. Iya lagi 3000 taungnge. Magana kira-kira idi, laoki bawa bangnge antri tettong mattajeng nomor antriang, ko gangka 100 maderri masussa. Iye. Iyanatu ampai sere'na so 2 bulan yang lalu pasang ero to makkeda, iya ko engka inretta sibawa engka pappinretta, hallalaka bawanni. Iya, iya ko engka ninreng agatta tauwe akkeda bani, "Eh, Puang, iya ko nawaja utarimai, iya pe ko de nawaja uhallalakeng." Supaya ko sori monri matu de napanrasa-rasaki. Apa tau makkinrengnge? Iya, tau makkinrengnge sibawa tau mappinrengnge pada-padai terlambat tama suruga. Iya, nasaba masalah iselesaika jolo. Iya miko idi minreng matu isingaki. Tapi tette de to tama suruga, nasaba iselesaikangi jolo. Iya ko idi mappinreng, nainrengi tae dita, de to nacocok to tama suruga, nasaba ipakketta i jolo iyaro die ninrengi tauwe. Iya kare. Iyanatu iya ampai ko engka tau makkeda, ko makkinrengi, makkeda, "De, okko pi esso ri monri to mappasilolongeng, tau de naberes iya tu." Iya nakkeda ko pi esso ri monri mappasilolongeng, manu moko la yolo mokki, yolo moi tauwe, iyawi tau ko meni tama suruga na toli engka mopa makkeda jolo-jolo, sappai jolo iye. Tena iselesaikang. Aja na to mabela, Pak, iya kui pasipulung manengi tau Sidrap e, yolli manengi tau Sidrap e, niti lokko galungnge. Nappa tau ciddi mi sappa, aja na Sidrap, okko bappasae, tau ciddi sappa na de na to majjanci maccenne ki dalle ki le runtu'i. Apalagi sininna ise'na lino mappammulai Nabi Adam, lettu tau mate paccappurengnge, Yahudi, kapere, Nasarani, engka manengi okkoro sipulung. Tabayangkanni? Jaji iya tu, iya nanti upau makkeda iya ko engka tau minrengi dita. Aja takkeda, ko de nawajai de, ko pi esso ri monri tu mappasilolongeng, tania kabanni, iya pale ko nawajai utarimai. Tapi iya ko de naulle mpajai lau hallalakeng. Tapi tapodangi anakta. Mate kammai nalena simalellu. Jadi tapodangi makkeda, akibuaki wasiat. Makkeda engka tu diku ninra yanu 5 juta barakna. Iya pe ko nawajai alai nak. Tapi iya ko de nulle mpajai, uhallalakeng. Aja namusingai. Jadi matu ko sori monri Puang Allah Ta'ala namurusukangi. Iyanatu nakkeda, "Wa antasaddaqu khairul lakum," jika engkau putihkan itu yang lebih baik. Iya. Tapi engka to tu kanja'na tau mappinrengnge. Apa makkeda Nabitta, iya ko engka gagamu ninra tauwe, nadapi wettunna nawaja, na de nawajai, setiap hari itu seperdua dari situ adalah sedekahmu. Iko ninrangi dita te 10 juta na de nawajai, tal 5 juta tu angkana passidekata sosso. Iya. Nah, tal 5 juta. Jadi engka tu taupa, engka dina sitongenna, engka dina. Nappa ni tania bangsanana ro de nawaja inrenna, tapi de nawajai. Laitutukangi paringerranna na de nawajai. Magai? Sengaja de nawajai, nasaba iyaro tau mappinrengnge meloi Puang Allah Ta'ala ko genna iya malakna napake tama suruga. Iya. Iyanatu iya ampai ko engka tau, makai garo tau maderri ma SMS, Pak, makkeda, "Aga ibacangi, Pak Ustaz, tau ko engka inrenna ko idi na masija nawaja." Makai garo makkutana, aga naseng ibacangi, ciddimi upodangi, makkedaka, "Tillau dongengngi ni pallebbi dalle'na." Iya. Jaji-jaji tillau doang nawaja inrenna. Tillau doangengngi ni pallebbi dalle'na. Iya ko lebbi ni dalle'na, weddinni nawaja inrenna to. Kan makkiro. Jadi, iya ko illau doangeng tite lebbi dalle'na, berarti illau doangengngi sogi. Ah, na iya ko illau doangengngi te sogi, malaika e millau doangengngi idi. Nah, iyaro. Jadi aja takkeda, "Wih, maga meni aji iyanu de name waja ide." aja kamma iyaro gagae narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala nasaba amala'ta melo ipaggenna tama suruga. De'pa nagenna. Iya. Pada metu nasengngi Nabitta makkeda engka tau matoa ipalampiri umuru'na, sehingga anak-anaknya yang bekerja keras untuk mendidiknya. Aga senna? Untuk najampangi. De' nadidik tapi najampangi. Najampangi tomatoanna, ipalampiri umuru'na tomatoanna, najampangi. Magai? Nasaba anakna de'pa nagenna amala'na napake tama suruga, sehingga orang tuanya dipanjangkan umurnya, supaya nanti anaknya ini cukup ibadahnya. Iya. Jadi, dalle loppo tu ko engka tau matoa lai bobo, orang tua kita. Rezeki itu. Pak, degaga lalenna tu makkedai tau panrita, iyana tau matoa e degaga. Sapu ripalani itu. Iya. Hampir seperdua doa itu sudah tertutup. Pak, iya metto tu tellu tu tau makkunrai maneng. Indo bukkai sininna pintunna langi'e ko millau doang. Yang kedua, baine, masija itarima doanna, pa de'pa nillau doang nattajeng memang malaeka'e. Yang ketiga, anak perempuan. Saba anak makkunrai tosi tu ko makanjai pakkasiwianna, de nagessai api naraka indo ambo'na. Iya. Jadi tiga wanita itu istimewa. Iya. Iyanatu ampai ko engka tau malerri millau awae ni werru-werrungeng. Biasa utanai agatta. Makkeda anakku, idi na millau doangengngi. Lau bantumi. Ubantumi. Apa iya ku idi millau doangengngi, degaga pintu langi tattutu, tabbukka maneng. Iya ko iya wedding mopa tattutu. Iya. Iyami ko makkedai appoku, ai, maderri tudongi. Pak, iya ko makkedai appoku berarti tania indo'na. Itu. Iya. Pak, maderri tutu nanae ko kui nenena monro metta. Iya. Pak, jarang nene maddidi makanja. Itu. Jadi, matanre laddai kasih sayangna. Monro tona de najampangi appona. Iya. Bahkan saya sering mengatakan, usahakan gare. Yulle ga iyaro de nato makkatenni HP 2 jam. Mappammulai tette 2 wenni lettu tette 10. Aja takkatenni HP. Palenna manengi HP ta. Supaya sipabbicaraki sibawa anakta. Apa dia makkokko atau matoa de na sipabbicara siba anakna. Iye, aja na je to makkeda tau matoa anak-anak, bainena nalakkai. Anakna maggame, ambo'na ma-YouTube, indo'na ma-Facebook. Na de nengka natinro Facebook e. Iya naibukka, tabbukasi. Namo tette siddi wenni. Iya gare. Onro tona mega anak-anak, de name nanre pangaja pole ko tomatoanna. Nasaba de nagaga ikatan emosionalna, ikatan batinna anak-anak e lao ko tomatoanna. Iya ko mappangajai tomatoanna macai mani. Nasaba HP mani tuli naperhatikang. Tacobai gare rubai ye. Iye. Apa iya je makkokkoe HP we, nalebbirengngi te dompe'na, nallupai na iya HP-na. Makkeda lalo ka iya, namaega baine nalebbirengngi HP-na na iya lakkainna. Pa iya ko taddengngi lakkainna 3 jang de nasappai, iya ko HP-na tadde 3 jang mapeddi ulu. Jadi, yase'ni HP we nalakkai. Iya ko, ide. Jadi, tacobai gare. Taparewai lima aga-aga ko rumah tangga mi parewa, tadde manenni ero. Nomoro siddi makan bersama. Taddengi. Apa iya te makkokkoe dena nasibawa ko manre? Manre massara-sarang mani, iya tu tau matoatta riolo nolli tingerang mopa. Iya ko meloki manre nolli maneng anakna napatuoni pajjannangangnge monri tengnga. Yaregga igattungi pajjannangangnge nappa ipasipulung maneng, pasipulung maneng anakna. Massulekka nappa manre. Makkedai Nabitta, iya nanre makkalompo mote makan berjamaah naseng Nabitta, laipaturu barakka e pole ri langie, yang kedua penyakit akan diangkat. Jaji dua tu barakka'na manre berjamaah. Yopo jamaah tabligh e tu, jamaah tabligh e naseng makan berjamaah itu sipiring, sidibaki.